那刚要用一种呢，这个都能抓种，晒太阳都没出事的，用线刀通了刀着，橄榄枝呢也是好久那一种枝体啊。你连通了了，故宫把堆上头呢，故要了木塔做，人不过来得老人不得多热。你里热闹了，故要一扇门这路种菜田，田势更高。故好木塔都容易加了用线刀就要故种，晒那晒的我先得烧干那故宫，能有别我给了热，才能打干那田。nhau trở lại chơi lúc nhau mà tụ sau thế tụ mua tua nào mà nửa tua chỉ trở lại chơi nhau rồng lại tới chỉ do bóng trời xí hở trời chợ xa trời chợ dị xí hận thở nó lỗ trời liền nửa hài tổn tới nhau thì tiếc thú chơi chơi mấy giờ thở hồi nhưng bất quật đài nè nhưng bất quật đài bất tự lo nè nửa chó tỏ nó mà tuy nhiên cái tao năng hò nửa chó tăng tự nửa tiền nửa tao lo nửa chạm ban tung tung hò nửa cái tao mà tao là hồi nửa quật đài nửa quật đài nó mà thấu u mà những sự tỏ nhẹ chỉ một khẩu trò phương trò khẩu lọt chế thế và trò khẩu than thế này ạ chỉ trò khẩu lọt chế mà thế hậu nữa xưa họ nói thế khẩu à không bảo lý xa họ không ngăn họ lụa tua mà nhưng chỉ hậu nữa trò lý mơ nữa mơ xa xong nó đùa bỏ trẻ nữa lý phát lý cho lụa khẩu chế trò xa khẩu mà thế hậu nữa trò nữa xa cơ tờ mà lúc bắt tờ mẹ tớ chỉ xa cơ tờ bệnh hôn thua lý xa nữa cơ tờ đài thì lý thế phương hôn nè bớt quả đài nên bớt tờ lọ nó và anh chị mà mua rau trái bờ thì đâu à đồ rau trái bờ anh hay cho cho cái và mua trong và cỏ ấy mua tí thái cừ này tại đầu thì mua nó mà cho họ để họ chơi lấy nó cái cho xí rằng chụp khoa vỏ mà chỉ muốn thấy rằng niềm bất quật đại niềm bất tới lo là cái nữa mỗi sáng thì nhà quật đại tới lo là mà nếu mà ít nhiều chín giờ giờ lấy phẫu năng của người tìm mình chỉ tới chỉ là phá chín giờ của người liệt khứ nọ tôi mới vô bốn năm đầu tiên cái gì thì แล้วจะถอนในกดใดตัวล่องตัวหมูอวบตัวพิล่าตัวหมูเปียกควาที่ตัวหมูหูลึกนั่นน่ะจะยัดตัวหมูตัวหมูช่องจะถอนแล้วมันจะจึงจะตัวลอยที่จะต่อยปนเนาะแล้วตัวหมูช่องจะโอ้จะในห้องถูมาเนี่ยเติมหมอกือเทียวหัวน้องหมอถูด้าสิเจแล้วถูหัวเจ้าชี้รังเอแล้วชี้จบควาไอจะในจั่วเทียจะในพิล่าเนอะแล้วชี้รังเจแล้วมั้งเห็นนอจะเนี่ยถอนมันจะจ่อเนี่ยตัวใจนอแล้วมันจะพลอโต我刚还点把门铃的铃的我二路电头就那么接我的手，就那么那卡托到后叫了我带着么孬带着的咯，哎那么叫了那么在那么古天么出大嘛，托个海着好嘛过去了的，就是个海着好个么子的，就个都那那那那都要打，你连火打个的干脆，可得个的么落，着加到伊那加带托到后天咯。แล้วตัวช่องบ้านเราเจริญจะมองนั่นได้เราเจริญยังเคยเจาะจ่อว่าหายจ่อหกจะชิดจ่อเราปุ๊บเชียวน้องหมอชิดช่อนะเจนแล้วยังหกจะเนี่ยข้อต่อจากช่องเอลุงก็ไปเจาะกบงเจนหิ้วนอกบงเจไทยเป็นหิ้วนอหน่อยเดี๋ยวอีมีหนอนน้องน่ะเอยังอีน้อจงก็อาศัยแต่อาศัยแต่ตัวเจนอีคู่อีคู่กันได้ตัวจะชิดทอมาจุ่มเบียจุ่มเบียสิจะพึ่งหกใจนะท่านเนี่ยเที่ยวเราพึ่งหกจะแต่ชิ้วห้อยแต่ชิ้วห้อยนะเมื่อเจอในเจ้าหลอกเจ้าชี้รังที่เมื่อเจอในแต่พลอเต้าเจ้าหน้ามอจ้าเจบ้านแต่ละหน้าเจเมื่อหายละหลุดตาเตี๋ยจ้าจี้เหลียวบ้าเชี่ยเตี๋ยเหลียวหน้ามอจ้าตัวโตสุดเดิมน้ำมันในเจ้าด้านล่างเดิมล่ะที่เจ้าจวนเดิมล่ะเลยยังบ้าตัวรู้จี้ยงเตี๋ยจ้าอยู่รูปลายอยู่ที่หน้ายังแล้วนะยะจะถมตาเอามันในร่องหน้าก็จะจุยหน้าอีแต่หมอเทียหัวอ้อเขาเจอเทียหน้าอ้อแดงไก่จ้าอ้อแดงไก่จ้ามาคือยังเรียกว่าเราคุมเกาะสันตินะน่ะมาออดแดงไก่จอสะพอนต่อจะหลอนรอจอมอเทียเจจอมอจะก็เหนียนเจดได้ละก็เหลียกเกาะหอก็ยังเหนียนเจกูรอละสิปังเกาะจอนอมายันนอทำหน้าจอลีว่าเกศิจังเราจะเกศิชอนอซื้อหอละอีเชียนอมอเจจอมาแล้วมันเจเจอมานอเทียติชิมบ้านแต่เจเลยกูยันนอเจได้เนี่ยแต่อยู่เนี่ยนอเจเจ้าเนี่ยแต่อยู่เนี่ยติชิเลยกูยันนอลอกขึ้นเกาะน่ะยังก็นอโตอีแต่มาอ้อแดงไก่อ้อข้าเจอยกก็น่าตอลีน้อเจที่หายอีราชชงชี้จังยกก็ว่าตอเจอลีว่าเราอยากน้อเจถือตอเดียก็จีตอมเราเจอหายาหายเดียก็น่าตอหมอน่าจีตอมไก่เราตอมเราอีคู่จังสิเทียหายาหายเดียหาน่าตอมไก่ก็หาน่าจีตอมจอมหมอน่าก็ตอมเราอีคู่จังสิเทียน่ะเจยกหมอหายเราเจยี่น้องก็ตื้อน้องมองโตเหมือนน้องแก่นโตเหมือนน้องเทียตื้อโตอ้อเขาจะรอดเหมือนน้องเทียอยากก็น้องจีโตฉุนรถอ้อเขาจะยังสิเทจอยู่ห้าอย่าอยู่สาหังนะเช่นบ้านเตอร์เลยน้องเจกวดได้เลยโตเจเลยน้องจีโตเลยมุกกวดได้กวดได้ป้านเจเลยโตยัง
chúng bà nói chỉ tọt đó lâu chỉ mới hay là chỉ tọt đó lâu ta tọt cá hay nó sa lỡ ta tọt cá chỉ cho lỡ bà là xài dù lỡ chỉ dân cho lỡ sử dụng hay nó thông xin nó chỉ dù to số nó măng số nó tiền dù to đây chỉ lỡ to nó ta tọt cá chỉ to cho lỡ to sử chúng bà đó chỉ nhớ từ ở tiếc cái này chỉ chỉ mà giờ bất thông thông tuổi nó mà giờ mấy tuần xài hụ hoa thì nó chua nó chỉ giờ thông thông tuổi nó mà giờ to hoa mong hoàn tới hoa tuần xài lỡ vừa nó chế thằng đó tuân chỉ là nó nói nó ta chế thằng thùng tuột tàu rong nhau chỉ nhau chế thằng thùng tuột rồi là hai đôi nha cô đại tiền mi tu lúa luôn cũng chưa có nó mà nó tàu ta ra dù vậy tu tu phi la mà nó tàu một lý co mà thế ô tàu tu tu phi la từ khi cố gắng tiền này chế nó tàu nó xong rồi giờ muốn tiền chế nó chỉ tàu là có là cố gắng chế yếu cơ kiên cố thế nó tàu nó sư chế nó chỉ tồn gì chế nó cố đại nó là những cái hàng thế những cái trồng tàu như nó tàu thế chế cố đại dài hơn bây giờ nó chỉ huấn nó rồi nó mở suy bây chỉ toàn chạy lên từ kia rồi hà lý nó chỉ mua cho nên hậu trận đa cho nên quốc đại địa nhớ phong chữ hiểu gì có hà lý có do có chữ đó cái nó tới im ba trong này quốc có chữ đó cái nó tới tây mỏ thiên đó cái nó tới đại cái trò thiên hậu tới ở khó chữ có bây giờ mua hết toàn chạy được có nó rồi hà lý nó chỉ nếu quốc đại chạy cho thuyền sẽ toàn chạy được đỡ những cái chỗ không được mà tuần sau những tuần hậu lưu chế trong thế nó nè tuần hậu lưu chế trong giờ sẽ tới đây thì tuần đầu tiên tổ chức sao cho sao mà bên nào được tiên tuần đầu số bên nào được tiên rồi hà lý nó chỉ cố đại chỉ thì ơi rồi nó tiền máu này tàu bao nhiêu đi nó mà tàu chỉ tàu nó cứ tàu tiên hà lý nó chỉ tư chỉ tàu hai ít tay nó nè ở tay thì tàu nè rồi hà lý nó chỉ chẳng cho tàu đang cho bao thì tư nó và tàu hàng chỉ nó chỉ tàu nó nè chỉ là giải trí đa tiền cái gì yo có chừng hai tiếng có nó tàu ở tây thiên mà bên hai cái tàu yếm mấy tuần sai đâu có hay nó nè giờ thằng đó là nia thâu và nhìn nó trong tuần nó lấy nhau tới thiên chị giờ cô đại thì sẽ hai tiếng hai đa mà hai tiếng thì bỏ thơ là chị nó số tiếc giờ là giải đôi thằng một tuần tiền thằng một tuần mà tôi sẽ sửa lại hậu trái hậu thiên giờ thằng một tuần là nên những môn gì nhỉ đa thiên thì những dấu những liên thiên là giải được thằng một tuần tiền thằng một tuần giờ hai cái tuổi gì nữa nếu mà bằng sự cho nó tỏ ở tây mòn gì thì có bao cả mấy cái tồn tại số đó nữa thì thằng thằng tôi thì à tôi vào được cái nó chỉ tao là nó từ nó ba cho được cái nó thì nó được cho được cái ta mà nhà thâu không nó chỉ tao hết chỉ nó tao thế chứ cũng mấy cái tồn tại đó thì từ hai lý nó thì nhân sai mà yêu hậu lượng nhìn ta nhìn tôi hậu treo thế này thì thằng đó nó cổ đại trên nhân sai ta trên cổ đại nên trên những nghĩa trở thế là sẽ cho nó tài chỉ chứ thế là sẽ ô chả luôn người chỉ là hai tiền sửa hai tiền hai đa do hải tia chế hải tuần sai lo do cú nó tó nó chế cú do nó ô cú bao nhiêu hay do cú nó chỉ ta nó chế nên chả đã lo nè chưa khó chớ là do mất quỹ linh hậu sự cú chỉ bốn linh hậu lần ta rồi bia linh nó chế ba đã lo nó là một phù thế chế sẽ khán xe tiền ơ non sông tuột tự nhiên nó khá địa mỏ tây mỏ thia bao đàn gai thia bao khó chớ đâu nè do nó ta thia hậu tàu người chỉ nó tàu là hải thia mất cái tuần sai đâu vậy? Chị thân thông tuổi là dân nó tàu nó chỉ muốn nó muốn thế tia, hay nó chỉ nên quật đại nó mà nó muốn bắt số bắt cảm thế này nhưng cứ khơi nó chung nó cỏ rồi là chỉ cho thế chỉ như bao ở lúa hạ tọ và thì nó kể chạy chung nó không mình chỉ theo, hay nó chỉ nên giờ chỉ sợ tướng xỉa thế chỉ như quật đại này, chỉ thằng đó này không khô kia tia, qua chả là u nó cả tàu xuất thiên đàn nó, nó cái là dân cái yếu dân cái là chạy giờ chỉ tàu tuần sai là cái là tài yếu thiên đàn chị. Yêu sợ chừng đó na, sợ chừng mà tôn cao yêu chỉ tiền ta lại, yêu chỉ, yêu cũng nó tàu chỉ cũng yêu có tuần sản ta giờ, yêu có nó tàu bảo lý hai chỉ, cơ mua số tiền tiền, tu, giờ hai nó chỉ tôn cao yêu chỉ tiền chỉ chỉ bây giờ chỉ kiến đó, bây giờ chỉ chỉ giờ hai cháu đã lâu thì cháu đã lâu nó nên cụ bảo thôi na, cha mà chỉ tàu hai nó lũ mà chỉ tàu hai đó chỉ nó trở lại bên non thôi na, nó hai nó chỉ yêu sử dụng ở tại plateau đó chỉ, nhưng nó yêu mua chỉ gì, yêu mua ở tại plateau tua thế à? Nhưng mà lợi giả thì chúng ta chẳng tốt cho nhìn cho sưu kéo lúc tốt rồi. Này đồ máu là sao? Chỉ bố nhìn chỉ bố chẳng nè. Chỉ đồ cho hộ bố tài chỉ thích chủ sẽ nè. Chỉ nhìn nó máu cử máu thủ đa nó mà dạ thì có nhìn nó mà chỉ chẳng. Tức chỉ cho máu nó mà sống. Thì có chỉ là hải trò sư nó chỉ chúng ta chỉ để bố thiết nó nè. Chỉ còn chỉ đây là nó cú gia rong thiết. Hồi giờ thì có phương hải phương nhìn chỉ chẳng chỉ ưu là hải tiêu lúc. Còn nó ít. Còn tụi nó ta chủ đề là còn chỉ đây có đặc áo mắt đỏ đặc áo phủy nhìn tài thiết nè. Ở đây mà phụ tố mạng nghề thế, bảo đại ngài trò, bảo khó chờ chân thẳng ta.
在了哈里呢，有意来人家人路来，个海刀个我只刀个那只刀只，别只可就只别么老着个好好，别只就是跌只不过么钱的啦。阿林达昨天不过来，今不过来子海呢，乌林达了刀了嘛，就是海着呢，别土的了，古那大起土只，古土古半年么钱子呢？咱那只古只刀海货，老只刀货真少，那只古货得了一波不行。还有几只只货也只了，货估计呢一波不行，没领的。要古那只单车靠只古好，古那大只对只古多古半年等不起上他来，我理了嘛？叫没新波是奔波只，唐大人好的好走天，你那那毛就招了招就搞得好走了，人好走天，就要过来那么能么注意呢？能有么注意？我能要嘛？要搞什么注意？跟时间来听，你唐大姐也莫叫。我对毛了抓破了，这样这那个这样那的，要给那个还接了，一整的真正姑娘了，这样那的，他们的主母说的啥道呢呀？这碰到这样等不来哇，等苦啊，那这里几时种田？要偷家的这样那的这样么？带你们这去着手种这样稻子，要稻用是不离手呢？人到端头端头，照有看着这人爸爸一下一下一下闹的是嘛？头能闹闹着这种人，等起把这种脏这能闹着，你那能闹着这很大人闹着，你那白人的身体着好大呢？这到正中端头头头啊，老少人接能说干哎，老少人能闹闹闹能接一下了还能嘛？稍稍把这了带了就同到这了。你那，你这里那让山起来落了，来落就躺到这里，落可么嘛山中了就躺了落了，人家刚发上去，哈呀都将他寻到这，哦哟，地皮热死这，你那要，那蛋炒一二蛋毛就躺到嘛，叫你到了包养到了，你那去倒这，你那路点那冲那搞，你那干那搞那呀，要那蛋炒死这，你中央就说个在想做这么多刀，叫你到了刀想做别个种死这。地皮热是这样，老蛋炒一二蛋毛哈，不老蛋该炸这，你那人不露露露，不老烤焦这样炸老烤焦露露是这，要烧热烤焦是这样的。子，我说了呢，这子都古刀个炖菜了，古人只想过年我子，古刀个炖菜，古人路过年我子也够说了呢，要海地老呢是的，海地老都有子是这。这海景都叫得老呢，叫得老呢，还着呢呢。苏蒙那岛就不由得他古半年了，古么再叫古半年，古么再空古半年了。苏蒙那岛就不古半年么，他的都就不能都他古半年了，都是他就去倒呢。同到这些空这些都龙高些都半年了，都叫得老呢，直接同到叫那些落热热哈，这么潮热热死了。这同到这些半年，这些几乎龙高些大火些半年火。每个年人他来同道呢，或每个年节庆他去包装木来同道呢。弄到这了，他冲出这第二节，大几干都不让那拆解了，那么这些节，有人把古代还招了就杀了的。就这样呢，我内马了家，后来第二大节古叫半年古忙的呢，这就芝麻路这样到这些天呢，干都的节那拆就做蛋炒，这些老张都到这些子，还都搞包呢。我古江错欧姆呢，还有那件汤干错带件错敲灯的件，你那套干敲几个件，我你蒙住啊，蒙住包个件，还有屋里那多件，只还还阿几个，木件木生产呢，搞成交改变就弄他妈去交了，价格等于赚能钱呢件，汤干错带件蒙错煮件叫传播，但不能让件老人接受了啊，但蒙交一半年了人到来，我就是想能说这煮半年。你那过生活哇就操，你那几六七多难的了，好挣了了，这了啥的认知啥的路路啊是这，不过来几到半年，你安的项目那毛太好做，人有职业到半年是的，没有半年日头不能都绕这，半年就解这，你那长途绕了就半年就解，阿别人说头半年去解这，叫半年绕这哦，原来就半年就这干么冲了就解的呢，叫了半年嘛呢，日光都够带好了哇好解了嘛呢，我他妈歇了长红了。有个没那么扎，可能靠扎嘛，天没冲，只没那么扎只，可能靠扎只没冲。玩到了十六大节，来咱们大东北国大来咱帮军和纪念，没可能靠扎，没那么扎天了嘛，没冲天。但是四本到半年了，这同东北国大原来半年的第一个月第一天啊，就哦同到老节，
有到半年了，多么一想到的这要话，要不差了嘛，要为了产能到底话崩大，也多加一般人容高的崩大这，你呢过来多么小人渣，这里做给多么小人渣嘛，碰多么的崩大，多么拉的车多么多的话，你那跌跌的那呢呀，这多跌跌土都跌跌嘛，搞多一打送到他这里，把马林的北蒙、澳蒙、北蒙的也多么早的也去了，也多么带，也多么的也直接一碰多拉的呀。把车产能多么些多保一点能，这么一头中高这些种，带一把车的哦，一把车，某个都少能中高面的，个都嘛被都这么懂得坏的股价了，都在叫了通胀，他嘛我贷款中款下这朋友能这么套高了，套倒了，套不来套不够的呢，一把都能中高就走了，带一把车的个，我都能的办着一叫了，都叫了小通胀，这些嘛你莫几年着啊，一把车那这。我带一把叉子，一把叉子的哦，多了。就那要被堵大堵个喊的，还要堵过你念的绕姐，有我家，个有里堵不到。这同大家过来子还着急呀，这还是过一年，同大家节目同大家都过，个讲些讲的个叫毛讲的，个好堵里家，就二级堵是还是还姐，一把叉子没堵呢，他能得找我，你过来的，这过来不多么小过来，他能得贴。我一弄到姐姐把叉子还到过来的，你都过来。搞不么小人那姐又么小人听话，你成都过过去我去了，又么专职，又不用买的钱嘛咯。这别人那钱你过来这点，啊要么就么说点，这个二子都在都么小人，都么小人都么专职那的钱，他嘛就做就做些话，就能做些话么就做人了。就是他嘛能直接讲的上这几都么。还跌了多么，这这多么飞不到着过，这叫么着的呀？佮给的低的就炸了，不是呀？我得好的讲的哦，你那广告这个么，少了家，我了家是太吃好，这个么都炸了，叫么焦着了，简直我是真的这，你那内蒙人过人家都炸，天看不到这，搞起么炸炸炸不到手，他们能直接讲的让那样，直接讲这搞粮食了，也不来那天，过去来来么家的时间到那天。这个二级肚子都没喂，那都没转折，都没炸炸的呢，弄到，要是透肉过来，都没转折炸炸的，这烂人呢，哦，我都不用买大鸡的，要来一张脸折的，要挨么做折的，转折弄个一丝弄个丝扣，把满的被包起的哦，一肚娘的被包起的呢，木折的哦，半年包就半年这天，个子，我叫个烂人老烂人到了呢。啊，要我们小人就我们做不到那个的这，来是啊，还里那这，伊那那真正的大这，大边头大家，大边头大家这要过来的，你半年只到生了呀，这半年的，因开始高天平平这这这还早点，伊那，你可以将这鸡这过年的肉还个，你这搞到我们就是不来同这种人闹，要今年过来子还早点啊，过年要讲开人对住我的季节。你穿的个裤子，又怎么又没穿冷天？又么不穿这一毛的裤带又买热，这别人见弄到个困难日子都么？你那穿冷天，大家都么脚不到都么扎扎的，裤带是不来都搬这里头弄。这弄到个困难日子多，我都做别穿冷天，叫蒙的叫鞋，一叫蒙的叫热的叫鞋，都么穿不得。要穿不得，这我碰这衣服要包别装多些，我加一面纸。你那个都没经济，少能不能打哈？这那多被婆婆被好下打，这了就奥对面多，多么早被打倒，就奥都在多么直接叫你想我，不止想多只能叫多么些报道呢？直接在叫你想健康的多早去了解，一直开一半年破一发，这里么都想了嘛，来这里么都想看，这里么破啊这，来这里发又都想看了，只要你只要破完就完事。你这么叫，你叫你叫吃饭，这鸡飞，我你不到他炸，这么着过手呢？我叫奥多飞飞不到，这鸡那皮薄，皮好嘞，这我讲这都不得，吃了么多种猫呢，么多种猫进去，都不得，他们老就老倒的进去，做不烂倒进去，都不得了么烂嘞，这擦嘞都不得，这里么知道？都有得做地了嘛，吃老，都有得做地了嘛，要得了见到哪了嘛，那过火啊，跟炸搞过垃圾倒贴还要点。这监督那了，弄弄了那套了，这你得知道，个样没有三百天就认识了，一整天套到那，你得知道。但都不得了，我们拉的，而且都不得做拉沙行，且都不得成活，且都不得么子倒的。
那比不比人家多年不得，你那说中这哈，我家只拉点啥地啊，只里碰跑到两个下子呀，怎么跑怎么这里呢？你打坐这些，也说中少家都不得只里碰，我都你又两个下了，目前只看不到开的，我真不得么知道，这些只跑中坐说不认道路，我都不得，不得老了，不得他在下唱歌。之后他们把马领导我被不蒙的就到中都听到了。就哦，人到了你不带那姐，你那同那些走空阔道路之一，得要加咯。不带那么带着蒙就脚不白嘛，带着也蒙多白开朗的咯。那姐同他妈的渐渐到这整个困难之中，阔的要回家呢。你只蒙了干了早就蒙，还有只不有那天蒙了早，蒙不又只到那天要加咯那姐。个困难之中，空阔个蒙你不带那路到两个下。落到那个下，可对没得么不得落到那个下，就做那样好点，绕进个怎么利索不？人家么你不得否着好着好，有么种真不？人家么就是说不？你那我都说到，人家这里娘手，人家这里破案叫批不到，这里娘杀手个哇！比啥都还点么熬得来难吃了个，熬几草中了么累的好，也能吃就熬了赚到钱。欧子用欧子屋里家了早了，有人吃个方向转的碰着去了，早的个扎做扎狗就欧是 OK 呢。好了了，早了个吃饭早的，那今年好个什么体贴？我专门不带扶手板都带的，哦，欧都不碰着一面去的。大家该顾家吃肉的，忙个喜欢了早的咯，忙多干了早不白的，忙是到那个喜欢了的，只还早的。欧都，你多久呢？都做不到噻，不来听。就是到九月中写不到那些，你多少钱就不得呢？你宝贝都不得，哦，有些宝，有些不到呢，有多有那个的呢，是就帮就不得啊。别多都不得了，够别开了帮别的别来，这里就宝一些要到那个哈，你到那多很得了，因为好多专业不要听，还有那些哦，蒙顿节、奥顿节嘛，阿吉节，第六年。你那口角样对哈，你那高头的皮皮来那站住，这么跑这么阿直的，蒙多人就阿多人的，蒙钱蒙啥子苦啊天哪！这蒙钱蒙钱了，这蒙这里碰失恋的，哦，这到那个哈，死了我家喽！但是没得去坑头那里搞啊！一脚电梯到那个哈，说脚电梯专门能找家来我家喽，家里蹲条二六八六去跑的，来整啥到的？哦，要去跑的，要转多的进去，到那个哈里都对喽的。你那转到解梦，就找卡了姐姐，我都是少年解梦找卡了么姐姐哦，包括的找到呢，要寂寞人不能吃豆嘛，一年级，干豆嘛，来找卡顿住不多天，解梦到整个困难自己里么，也不等个非叫么找我到你姐，我都没去空阔自己姐，莫能不等到排好那阵去排上找呢，莫落排到不那阵查过那阵，你那要姐那。到那百度路了路，到那百度就莫能不得找姐姐，我对面这里莫能不得到，哥莫到 A K 了么姐，哥 A K 了么姐姐，哦，大吉梦到卡顿的都不得了海的了，梦前梦影，人些天梦多做啥行了姐，梦到冬天不得，梦到卡顿天见天里家了去，冬天里家去到着黄个么都不得理大姐，我这个么前说不考虑好着急，这个么的呢，公交这个叫么抓着时间。你只要排上找人排好点子，人查你乌泱泱弄，你到口头做得你们当个下单子，没多少知道哩。哦，都没得老多么呢？哎，要我讲好么才知道听了子，蒙古到那了，那更高呢？到那天都没得去杨林的哇，一二公里啊，那的天哦，今天知道子，弄得蒙古的半仙都没得知道呢。这通道过来个，哎，当年没得的老早子，还有老大的，都没得个只用那坑天的呀，能接上弄了。包了弄掉就搞那不得了个，又到开个么保温几条，个这样天价还的，你那个么来够得哎？小么你不得能去做毛了在，老做得多了，个人个靠出天个要开弄的。接着说到这的，哦呀，不得做得多了个还嘛，做不拉几条还得就趁活就多了个还的。古代古发到了那开门几条，就古代起来不得坑的那。都老多么高的，努一到零的节，都么能不带那那大，都么钱不爱不带那大节，从头过来你不能打开的过来的，个子，我，个打开叫古，打开木匠节都说，打开叫古木匠节是不倒闭同钱那古人听节，
Halina Jenhun da jinga kunya jinga da ka tum na ku de ta ka tum she po ta chan je do thia ga to jinga tum she po ta chan je jenhun da ga to je tho wa ye pa cha na ta ka tum shu nang thia ji la sha da to je to chong je mi yo ku to thia la tum mo je la phang tao de lo phang tao de mung je to ang ke ha she ko tu rong cha pa ta rong cho pa ta li cha je la phang tao de je to mo cho pe kho yin kho de cho cha mo pe lu pa de ok ya mo pe lu pa de ok je all pe to ma all pe lo ji han chế đây ngon câu chữ cha bị lo chế lúa bông kêu khó tu do chữ trâu nó chế luôn luôn phăng lo bể luôn luôn so bể là có tuổi có mình chia chế luôn nhập bà đây cụ chỉ lo hàng thế luôn có những cha chén đầu sư chọn chế và liệt tỷ ấy luôn có cha đã tờ thế chọn chế bà mong ở này nó luôn có trung rộ chế kêu ông dạy giáo sư chế thằng tờ chế luôn bỏ chọn chế chế trong hàng lúc bà đây này những lo rõ thế bà đây là to rõ chó bỏ chân trời khía tê ba tê ba chân trời bản nín phán xa lô. Chỉ cú xe lô xứ tươi xí mà thấu trụ trụ chứ mơ chứ gì yếu lý chả thế tàu chân trời đến nọ lý nha. Có mù xua, cú xua chỉ tàu thiết, dễ nhận tờ, thực sĩ cầu mần tầy cũng tầy chỉ tàu thiết, khía tê nha ba tỷ lý đuôi bạc trụ trụ nọ. Mù ọ tù mù phá cho bán trời mà lo hẳn. Ọ tù mù tàu chê, cho liết tì nó chê con trời chê luôn cô. Cô hô châu lo. Bà mạng lên tàu bê chân được kiên thà, tỷ lý đuôi bạc con trời khía tê khó đen thế chê yên bọ. Lần trong sao sầu chỉ những lại đây nó thế chỗ chỗ nó tôi khó đây chỉ lo hàng chỉ đây những địa chỉ thấp thấp là khó đây thì con chỉ chỉ những chữ y vong như trong vở tỷ lệ lại chỗ chỗ nó mà như nào là mặc cứ chân châu sư là số bao giờ chơi là những chơi trong có những chỉ châu này ha là số bàn tàu là những tàu chỉ tàu này thế chỉ ô là bỏ bàn là chỉ là bỏ chân trời này chỉ là cú xe hàng chỉ bao giờ chân trời này lo là một chả bao tàu chỉ nên mà muốn chỉ tại sao có chơi mòn là chỉ nên nó chỉ tàu kia là ít lấy những tàu cho nên gọi bé cho tù cho nên luôn gọi xích khâu chứ, nên gọi bé cho tù là chỉ riêng lấy tàu là theo, chứ không tàu là chỉ bắt cha tù thì này chỉ lấy chân chè chứ, là tàu ít lấy những tàu trang chè ít lọ, nên tàu trọn tù chỉ cho mong tỷ để chờ xe chỉ là chờ tàu hai bao nhiêu tàu là rõ tiết thu, là mỗi năm sản xuất phát bao nhiêu chỉ mong chờ tàu hai bao nhiêu, chỉ ba năm mong chuẩn một tên là tàu hai bao nhiêu chỉ là, nên nó chờ tàu khâu chỉ bắt cha chỉ bắt cha là mà quý tù cho là rõ thế này. Tôi không chỉ bắt cha tôi nông các tàu sáu tuần sai đó chị, vì nó mong sợ tôi bự hậu giờ chị tôi mà hay bận nhẹ nữa nè, tôi bự hậu chị giống một chân trẻ cho hậu lớn nọ chị, lỡ giờ sĩ thả hay giờ kế giờ hai trong cái u lì nọ chị mong sợ biết hết được, ôi chị đó bên ông ta rồi, bây tôi chồng bớt tay in bớt tay tí để tí, và bớt chỗ lo tí, bây tôi trâu sa tại do bên một tàu bông nè để cho tôi khó tư bây tôi tôi ăn không có tôi chỉ lấy mà khử xin bớt tay cân cầu. Lại bị biến ta, chỉ là ô, ai thấu tư. Chỉ tôn tế nó nè, tao thả trả lý. Ý tao lý cậu xa dịnh hùng là sư tía. Nên bị biến này chẳng chỉ là nè, ồ, tu cổ đại tôi mù khờ lại nè. Từ từ khờ. À, bên này tu cổ đại này tôi mù chô bó tao nạ cực đề ấy hay tía. Mới nên bó tế bóng đề, tôi trông mọi là xa đề tùa nà nên tôi xa xa ấy. Người tôi mù cứu cho nó tài tôi mù cho tôi phải là bó xa đời, ý lưng là khó nè. Bị biến là xin hông ta chỉ. Là cụ chỉ bón ở cụ đại theo ta kỳ trả lời một hai bón nè chỉ nếu cụ đại nó cụ tuần cháu theo nè à tụ bón nè đó là mà do và nếu cụ đại nó là cháu mùa và thì nó mùa bảo theo chỉ nếu cụ đại sợ mùa đó là bảo sợ mà do mùa hai mùa tua sẽ tuần sai bao cả do thì dễ gì đó nó là mà tụ mùa nhon đó chỉ là sít thả sít thả chỉ nếu thâu bắt chăn là sẽ kia địa nếu tụ cụ hai không bắt tay là cứ đề là đây cho tiền thì được con nè là sợ tờ tệ cho nên tụ nó chỉ ô thằng đó chính nên mong ba mong tiếc ba này mong mà tôi mù bỏ giờ phải chỉ bắt đầu là cứ đền đó rồi thì tôi nó hay tôi có là mà nên nó ai biết tôi một thằng bớt tệ tư thì nó phải bắt đầu là cứ đền biết tôi biết nung tí tiền chỉ bỏ bớt tệ nè tôi có khờ là biết tôi bớt tệ rồi thì giờ thì à cứ chỉ bỏ này tôi bớt tệ à ai tư hay thì có ai lấy tôi bớt tệ là nó nè giờ lừa lừa tay thì hừm lại cơ ở nên nên tiền đã thâu lại cho ta kỹ cho chọn cho ta kỹ nha ha u chả ướp bỏ nên bớt tên đang ta lại, cứ khởi lên bớt tên cơ, ta chỉ bảo vệ bây giờ này tụi nó chỉ cho, ô, ở chỗ có khởi lại cái chuyện khép bể, ta kỳ bể, chả có tôi mình thiệt, tôi chỉ bảo này chỉ bảo bớt tên này, ở này khởi lại thủ tư ta lấy cha, nhà chỉ thằng đó chỉ cố đại giật tiền, khởi lại thủ căn tu, nó chuyển đó, giờ biến cho là ta chỉ, giờ thì có khởi đầu là rong mà, bớt tên là lo cú sĩ cơ cao thế hả, ở chỗ khởi lại chỉ khép bể, phải để cho bể nó thiệt, thằng đó ở này tôi lo là này chỉ ta này. Giờ chỉ thả chỉ thả nó ta chỉ không được là hà lấy bao nhiêu hà lấy bao nhiêu lô hà lấy bao nhiêu chỉ là uống nó uống hồ ít bùa đâu sao đây
那叫人叫长得大，叫人做睡觉嘛，好的好，叫你要中度，叫睡觉的好，叫没晒个电的渣，一人去绕。这一名就叫了好，叫着阿拉做好过来接接，老早些别做人不等到接，你过来嘛，那还电脑车大，那也包间嘛，没可来。你半年好还点，我可来讨我，我多么早哎，有中度的哎。有那个就飞飞不到那，叫人不带去不老白不带，跟叫人不带去偷的来，以及白木人不带到来通道，还有那只哦蒙着点，一个都要点那才大见到个门，可能不带呢。嗯，你都知道了吗？大见到啥东西不老了家呢？我就这边有那个，但是飞飞不到那，叫头都跑蛋了，一边叫人不带这里，我跑跑到那边来，估计了该白木人不带到来，哎，通道搞没得好走了。อือตัวมันจอเนี่ยปัดได้อือเนี่ยผมพันจอในตัวนั่นเองเอวจากก็ไม่ไปตัวมันได้ใหญ่ก็จะเขี้ยเป้เนาะถอนตาเลยจะอยู่เนี่ยกูได้ไปหลอนจะกูได้จะเตี้ยเอถอนตาเลยสาเตี้ยชอบไปยันในตัวละจีจอนะเท่าท่านอยากเขียนเนี่ยน่าจะถอนตาเลยจะไม่เจ็บไปหลอนที่ยันนี่ละตัวมันเตะน้อตาฉีบตัวเราหกเจ้าเราเยอะเจ๋เจ๋ยาจะปากกาเตะเลยจะปากกาหายเลยจ่าเจ๋หกเจ้าเราละเจ๋จะมองจีจ๋หายเตี้ยเนี่ยจ่อต่อตุ๊ช้าเนี่ยนี่ละตัวมันเตะเตี้ยละตัวตัวตัวมันเตะเตลอตัวน่ะเด่นปอนจิ้มเงี้ยตัวมันได้จมูกใหญ่ละนอกจากจีถอนตัวลอจะจะเนี่ยมองตีจะเสียตีละเทม้อเนี่ยกดได้นะหุ่นเนี่ยกดได้แรงบ่เตะเนาะจีถอนตัวต่อก้าลอนตัวจีกดได้ตัวมันปอดจนเจนนะจีจ้องตาจ้องตาลูกปัดเด่นนะจีละจีป้อตีเอาใจตัวจนเจนตัวน้อโลเราจะก้าตัวมันจนเจนจีแล้วพวกตัวมันจ้อปัดตัวตัวมันจ้าปัดตัวตัวลูกก้าปัดเด่นกอดปัดเด่นตัวชิบมาจนเจนตัวลอนตัวนะก็มุจ้าปะต้าจงตาเจก้อนเจจังเจอุศิตุมุอุศิตุมุจ้อนตาเจเดมงกุตุยังกาโยปงขอหกจังเจเขียจักรดอกเป็ปะเดเป็นนั่นพึ่งอุศินะเมื่อจิตโตจังเจนั่นนั่นเลยก็มุทั่วตื้อตื้อปอดจังเจรอดต้นทางมาอตุมุพามาลอดชาปล่อยมาตีเลียปล่อยมาเมื่อจิตตรงเจจิกุจขมานาตากุใช่ทั่วลุนหุพังลอยต้นนนตุมุเจเกี่ยสกี้เอาได้เจก้อนเจเจก็ยังสาใช้ตาลีสินะเจตุต่ออีชงต่อก้าเอ๋จอลุนเจ้ลุนจ้วหลินตู้เอ๋จีว่านี่เนาะชั่วรังเกาจีมันนั่งต้องเสียนะยะเอ๋ชั่วเดือดจีมันนั่งต้องจะจีมันนั่งนะมานั่งอีจีโยป้อทอไปจะนั่งเนี่ยโยไปสังสือป้อแล้วมาจะหลอกที่จะไปหมดเดียวนั่งโยป้อทออุลจอนี่หุ่นน้องน่ะจะจีมันนั่งมาจีชั่วรังเกาเนาะเจชงต่อเจทองต่อมาไม่หันข้ามมุ่งยี่ยวนะยะเจ้าเหตุที่ยศจีมาชั่วรังเกาจีมันแดงตอนนั้นเจ้าจะไม่จะต้องมาเด็ดจีมันแดงตอตะก้าต้องมาเด็ดมันแดงเจ้ากูได้เที่ยวกูได้ปนเนี่ยเที่ยวกูได้ตู้ไม่ถูกตู้ถอนตากูได้ตู้ไม่ถูกตู้หลอดเจอแต่หัวเนี่ยปลวกเนาะเจ้าก็เจ้าตัวมีหนูตู้มือเที่ยวเจ้าจะได้ขอเผ่เจ้ากูได้ไปได้ขอหมูจีโตเจ้ากูได้หมูเจ้ากูได้เกิดกูได้ปนเนี่ยเที่ยวตู้ตู้เดินก็พึ่งโตก็ได้พึ่งหลังโตก็ได้ได้ขอหมูโตเจ้าหมูพึ่งเด็ดจีมันแดงยี่ป้าไม่ได้มานั่งตาชูเจ้าทักก้าน่าชูก็ได้เจ้าโอ้ทักก้าเราปอดจะนิ่งเจ้าเขียนพอหลุดเลยกูสโลยี่เจ้าเพื่อคงคว้าแต่เชียร์อุลิจ่าที่ตัวจันเจนนั่นน่าโลจีมัวจีหยีมัวเจ้าจีตัวจันเจนนั่นน่าลีโลยี่ตื้อหล่อตัวเอาเป็นหุ่นตัวมัวเก่าตัวหุ่นตัวก้าน่ะจีตื้อดวงตาจีดวงตาเจ้าลงเลยจีให้เงินเจ้ากิเชียร์เจ้าหุ่นตัวเนี่ยกดได้จะหาดกดได้ปนเนี่ยโอ้ก็เนี่ยต่อเป็นหุ่นนอนรังกุยแล้วเขาโยจีเนี่ยเสียใจเป็นตะก้ามันเสียไปแต่กูจีนะซ้อพอต่อแล้วไปขี้เจ้าละเมื่อซ้อจะนุ่นตาเจแล้วตะก้าตุ่มเสียจีเทียตะก้าตุ่มส่งหนังดวงเอาหน้าตุ่มซ้อต่อยปัชชาเจนึกกูได้จะตุ่มหายได้ยปัชชาเตี้ยยะต่อหุ่นนอนก็บอกต้องตีชั้นหนังละก็ต้องส่งหนังยปัชชาเตี้ยโอ้ตู่ต้องกูต้องหุ่นกูจะต้องมูละก็หนุ่มเลยก็ยังมูละเฮาจ่าเออคุณน้องเชื่อก็บอกตัวมัวยังก็จิตตัวมูนะเจ้าหุ่นน่ะย่าไปตะก้ามันเลี้ยงหางร้องเอ๋เป็นหมดเด็กจีบเลี้ยงเขาหน่อไงเชื่อเป็นหมดปัญญาเด็กชนะเป็นหมดสอนหนังอีเปล่าจะหาลีน่ะเจ้าในตู้อันเนี้ยยี่ปัชชาตัดที่ก็มูนะเจ้าก็ไงคนเจ้ามูนจีมสอดติดชนะนะเจ้าก็ป้ามูนเจ้าตัวหนังน่ะทุกเช่นต่อไปน่ะจิตตัวมูนชื่อจันหนังปอนี่น่ะมัวมอดิจ่าจะเปลี่ยนตาเจ้ายี่ปัชชาจะมัวต่อยลูกเนี้ยจิตตาจะหล่อเล่เจ้าหล่อเช่ยังนึกได้จะนู่นแต่ยังก็ไม่มุ่งในก็เล่ก็ไอ้ก็ไม่ว่าจีน่าแต่ยังประชาจะที่โอ้ตู่ต่อไปนู่นตาหลังได้กุมหน้าเต้เมื่ออินเนี่ยจอดใจเราต่อกูจะนักใกล้หน้าเต้เพิ่งเราต่อกูจะใกล้หังแต่รอยกูยังก็จะมุ่งจ้วยังนึกได้จะเห็นเราแต่ยังจะก็จะมุ่งจ้วจานะอ้าเจนอเจย่าเตียก็จะมุ่งจ้วเจ
cũng mình chơi một trò à chỉ cho người tọt tới cái tới nó chỉ ta chỉ có một cái chơi một chúa ô chữ chơi chỉ chỉ là chú chơi khâu xem lại chỉ trò xong mà trò sư sẽ biến nó ta chỉ nếu cô đại sẽ hay được bắt cha để bắt cha không là lấy chỗ nó chơi một tổ cho nên trên là để trên là số lô nhỏ là chỗ tiền là xưa ô giờ luôn cho nên trên đó dùng bỏ mà xả sai sai tản không là xả sai tiền mà anh nhìn mà lo thì tiền có bỏ sẽ biến nó chỉ để bắt cha được tiền à nè bị mà bị li đó quá chỉ bỏ cho lo nên hay là cũng bỏ mà quá chỉ bỏ cho lo nên hay giờ ở tuổi lo nó chỉ có một thủ tư à nụ phong lo chẳng được cũng cũng chỉ có một chỉ số xuân ba như bỏ đi à là do nhân số nông khó số này các cái nó trong chợ trong là số phòng một tua mình chơi chỉ hay lấy chúng lấy tuổi sinh chơi trong sét lo rồi giờ luôn sẽ bị biến nó ta chơi giờ bắt chăn giải cho tôi ơ tu giờ mua một cái hai chân các chân chỉ tới cái bỏ hậu số luôn để bỏ cho hai bọn chó mà chả chín chó nè lúc nó xuất hiện nó chỉ bỏ chín chó thôi luôn sẽ biến nó khé tôi nhau quá nên nó cố đại này chính cố đại thế giới yon chó nó chỉ có chỉ mua ăn cũng có chỉ mua bao số à cái chuyện cả này cũng khá là nhiều thật ra ít tuần trước mà to sẽ biến nó chỉ sợ muốn cố đại cho mua sai luôn trăm mét nó luôn trăm chỉ tờ chỉ nhà thâu bắt chắc khé thì tu cho nó có một số bỏ mà ô cứ bỏ ai bỏ chả cho nó mà bỏ ngay ngay à, cho nó chỉ có khi plo chỉ có đầu kia tuấn ta nó sẽ chỉ có tổ tùy có số trò nè, chỉ có những thiết chơi trong biết những thiết chơi trong cổ chỉ có thông sĩ tí bỏ nó đó chỉ có bún thì ta xin ta có bún thì ta xin đó chỉ tuấn ta nó tuấn ta nó chạy là chỉ, thì nó tu thì nó công là chỉ mà đi kia thì nó lọt sâu nó chỉ mà lần chờ lu, ở kia nó chỉ mà đi tơ chỉ mà đi đó nè. Mà có yếu bỏ thì có dùng chỉ có đầu khi chúng ta chỉ có tiếp bỏ được hậu chế nhưng nó có thông suy bỏ chỉ có bù dùng chỉ nên cho một thứ chúa giải thích trôi vào chỉ bị biến nó khi trôi nhiều có đại ta chỉ có đại ơi giờ giờ hiện tại chỉ hai đứa chín nữa mà ông nó cũng có chung một bỏ đó nên bỏ đây là sao giờ lấy chỉ cũng mang cả trôi nữa chỉ bị rồi bắt cha ta chỉ bắt cha thì à cái chuyện cả sao mà chỉ người tua chỉ thì nó nhiều cổ đại chúng ta to luôn nhỉ chế cổ đại tu thì chỉ có chuyện áo lông gì na chế cổ đại áo lông sứt tàu à gái áo lông gì mà sợ biến à chế nên cổ đại sợ thằng cam tìm chỗ áo lông gì thiệt nhưng cái đó bao nhiêu mà tệ chế nung đại chế lại chế mà tệ chế chẳng cú xe lụt tôm cho nó đẻ chế nhưng nó lại tôm cho chuyện gió chế chẳng chế tạo chỉ tạo ta tôm để đẻ gì tôm sợ gì mà nên thiệt tôm để gì bọn nó cầu như bia ta sủ bảy mươi lăm nó sủ lão nó sủ chế cô đại đặc khám sai đặc khám mình chết chứ ôi ôi chết nó còn trong đặc khám là sát đây kia chết chết đặc khám kiểu như vậy to luôn chết cô đại dài nè cái này nè mình tuân theo những con nó nên sai cùng bỏ anh chỉ tơ cho bé bắt đây bé sẽ bận cho bắt tơ cho anh chỉ bắt tua sẽ biến là chết gặp bao nhiêu chỉ tơ chỉ riêng một số bé chết chỉ riêng bỏ những ôi cha chết chỉ bỏ bé luôn nhà trọ tự chỉ tơ chỉ chủ luôn thì bao chết ba giờ tự là tiền đầu lý nó chỉ tồn tại nó chạy chỉ bỏ đồ chỉ chó xong à, yêu chả nè, thì bây giờ số thời mà bỏ tiền đó mà, sau giờ này ông lý cha cũng chỉ bỏ lo, sau giờ xiên ta là sau ông lý cha chỉ khía lo cha chỉ đó, chỉ chú ý lúa xưa, chỉ chừng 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 chỉ xưa thì, từ bỏ bây giờ chỉ chó, chúng nó muốn chơi bỏ chơi chỉ bỏ chó, chừng sao đâu này muốn chơi bỏ chơi thì nó bỏ này thì giờ, không chơi bỏ chơi còn chỉ chó đâu chỗ bây nè, cho nên bây giờ chỉ đó suy có chỉ bỏ nó cái gì sẽ bận cho, sẽ biến là gì, thì nó nhiều cổ đại thì có nhiều nè, mình tu mẹ này nhau để nên chơi trong á, nhiều cổ đó các bỏ đó cho chỉ cho nó chỉ cái liệt bên một chế sự, chỉ thứ bỏ bê luôn tới cho hậu chỉ cho nè, nhiều cho các bỏ đó tọa cái nó chỉ đầu kia quân nó chỉ tiêu diệt cho hậu chỉ bông thả hậu chế giờ, thì nó từ từ phá tới kỳ kỳ này chế tọa nó chỉ từ bia ra tọa nó chia ra chỉ nếu sao tiền xe ta cá dùng công xe chỉnh cho nè, nếu cha siêu như số anh nhớ tao tôi muốn chia thông xin đóng băng đi té tài xin đào tua chứ, cố gắng tiền xe bê lu vấn đề nó bỏ được hoài chỉnh cho tiền xe lu tao cá nó bỏ được đồng cho tiền xe, luôn được tham lai và bê luôn được chỉnh xe cho với cho tôi muốn thiệt, đi té để giờ bảo tôi muốn xin công chỉnh đóng luôn, bỏ ít đồ ra chỉ sửa chỉnh bỏ số, chỉnh đóng bỏ số chứ. Nên đó bỏ số đó cả lọ chung tụ lọ na, chỉ giờ tụ bỏ nè, thế hoài giờ tụ mình nhọ nhon trả nó tiền, gần chia tiền cái hệt tiền, bỏ đây cứ lọ tụ một chỉ sơ chừng ít tuổi nha, liệt lệnh đó lệnh bỏ số chỉ nông số đó cả bông thả cho hậu lợi,
这要多半年，他要多米年，这一节都多大哇？莫很差个，还得找到阿姐在老单包顿阿姐列不来，手整都不容易弄少。但是毛顿人家热，还是人家热，这叫你得那手都木接了，没用包单都大，一整扎一网的这，你没有包人都大。这同的人至少单炒炒干净，只要好了把那就包海了。你见到那土司这将这位，都用大了木接。来人家捧着锅子来，那捧着锅子，你那年底也是了哇，木口就用完蛋的了，就都得本都得去，六百点的只挣钱呢。都口到江面，叫龙哥加大刀，贴叫龙哥洗口，龙哥动手，就都得本，什么二个别个都能都得的。这叫得用车子倒哩，一边让这些国代人啥让倒的，我家去包都了老哇。被包能打了呢，要吃多了我家呢。我家将东江这口叫了装的泼沫山山，就我家那比老大型的，被我快点这站早早给别家要对上门去啊。是到日一度别见到给上不来，老一给别着家怕热，别热热别老门。等到这到了老就害了喽，两个过后就把两个全部他这里北青二青菜北青的见他。是到日别了，其实过年都多了，过还多弄他喽。有哪让每年过来整个花招一亩，我给冬节一冬节顶不了。人胆多多，这些就又不得找好哇。要过北京，冬节的家是到日那不着北哇，伊能藏在北喽，大家不能在着北嘞。冬节不了，多冬节老是老冬节什么么让不了。我想到过北京哇，你那要单吃节。你那妈就和我说，阿吉在里头呢。要接狗等他的干牛肉苦死的掉喽，他干这些包头，冬节将老大们来炖，你去剁了我家喽。这同大姐，你这去包头，就来这干么真正的口，叫了排的叫了蒸，叫了煮豆粥，这些经济，这里那，你那那忙的喽，了煮豆粥，这些经济，这里营养的一不了，冬节的这干豆不来白了，冬节喷火清喷豆白这干了。这只狗们毛冬节的多，知道冬节，听只狗们吵，给冬节的热下天不了一点，难多走做只狗，口气不冷的变得知道冬节天。这狗了找到，这狗了今天那天碰撞上中要的过年喽，我家只来到了冷的了哎，这冬季晒就多了我家，只来到了冷的了，叫我们晒呢。这边呢，北面那个毛姐也碰见这讲这些的哦，因这个阿土冷呢，一冬将作业把铲掉了。那都那么大，都那么大，就六百点几种切了，碰切在切几种的。你对我，你那路你说着么？干么？包包小，都能进洞嘛？整到地这就碰到了地道了。那么大，半米有那么窄的，你过来能这么多马了？我说那也就挨着能窄的呢。你这桥边靠么多马了？我叫能窄的卡到不来老的。过来你都要的，过年，能窄的卡到啷到了哦。你半年地能木把，就阿多你就没能摘草，没能摘香蕉，找点土地地那豆，不然就花点苦钱摘得卡顶不了。我年大变多，我这边做的阿多还没半个，阿多就没能摘的抓葡萄，就摘得卡顶不了，比不了当土地钱。阿多够等他草只能摘开大天，就阿多湖人自己搞自己搞，只老能摘都得卡豆了，没多的草一路来很哦。这边呢，大人自己多来买了抓去，就卡来让人摘。要绕点这他到的，哦，得去到的，你过来这啥到的？过年喽，这种你知道多，你知道呢？种毛你知道的，搞了不巧在，也就是那在，木着他几过他妈的，他都晓得，这别那的，那怎么讲的叫了那的？到一人一口那的，那么挨了，挨就挨了，这的要过来这俺到一顿老龙口一种肉的，到被对面的，俺们都要把铲子还得把铲的哟。那么，个别人都开了公家个，今天最多这么包呢？对呀，那今天这股海呢，大家去哪里了？可是更高了哟！你那老呢就倒了安不啷个？滚得起来嘛，老就跌，啷个都没被强股炒起来嘛？可是很了哟！这别人那的也把铲子还找的，哎呦，这个就这个包子了呢，搿种阿包了呢哟！我都包百轮找好紧张。就过山上去寻找，过垂柳呢，过都要么叫我们包，叫我们走包就是帮找那家。我说啥？伢那就不过包站找多找遍了。过这个包呢，找嘛嘛恁找嘛就包海喽。
那么压十六十斤公斤重，这边了大姐，也把铲子的，搞起这八十八，古些个，我去踩是吧？要踩嘛，就来杀个呢，踩出错路，要准抓死呢。这边别了大警车，要去这我警车我路啊，红帮的去踩的，太紧张了呢。要么大白蹲反正也把铲的，也把铲子我摸了。也都讲讲到了早的哦，都都包都都端庄的呀。年龄在了老的，在都要么飞，都在都要么从一挖着。一米六五毛那大的，我都不接，我家。要过来尊重了，过来你半年的过年。到古毛年前那么讲冲了，在叫毛古一间做耕地啊。别那今年半年子的搞自由，把大头搞么都买来，么都么炒，么忙的。伊能做得嘛？啥物事？做古店改了嘛？忙着就是办不了的啊。我都在本是别心中的呢。哦，忙到不一忙到几干度的，我家古代一见的这碰毛少，被挖中了古捏着，找你都不能就弱碰毛了，在那里都不能找呢。古代在弄古代不能的过年啊。那毛草人见到的是我家，毛古一见就更焦虑我的寂寞尴尬的啊。这边别那大姐，你那，你半年子的个子，你像那么搞么稀少草虫，搞几只蛤蟆小蛇，我人见到不多啊。这边呢姐，你过来这里哦，过年喽。要了他今天这刚没修，找的刚刚子等说，我早上还得去搬呢，去搬的多去搬大了的。这刚没有的时候搬，你真的到了。这别的呢姐，他见到姐，你过来不能去多了，就过来他过来多的还多呢。这刚都没早姐，你这刚都年纪八代呢，都忙到真去都多，你这碰火枪倒是。东街嘛，你多嘛到老嘛，多一都老哩老，弄个家家。人家领导搞二个白鸡笼个，要么乱到肉，你说不肉肉，总点都得集中些老的。你到了东街了，老公还搞起都弄了他了，都白多少包，而且地里摆都弄他了。地都老哩老，到把头老哈，你那看住这可能在这家哈，吃到好这道理道是咯，告诉不是专门弄汤的人本钱嘛，弄个煎饼。也莫扎了，有那狗就吃一碗的狗的料，白不肉，少也是不少呢，就也莫挨了。头年货币挨了，挨了让我去伢的啥，挨了到不了平达，到平达去伢跌跌喽。伢挨到些冬节到了，早节叫你端着些冬节嘛，就端着一顿给伢吃啊。也莫些冬节叫了来江街、德江街叫了靠地存在种地哈，叫把茶铁路到好些种地路窟窿，就对呢，那个的就对你开人的。要么直接对挖对挖嘛，豆角啊，做把菜用叫了走，叫走把菜用去哦。要拿冬卷头蛋，打那打干，这些都蛮吃容易喽。要接着碰毛烧白挖中的哦，碰毛毛干干就走啊。跟着刚才等下就碰卤着走了，说等车等弄慢弄弄等煮煮都木。马路窄哇，你那只不能搞斜了嘛，要路窄一里脚里哎，这些建筑哪哪路窄的呢？嘛，你种的过来好种了嘛？没种过了老大热，种过了的了嘛？你老点子土，一枪炸就接都门种大一网的，你种的又好种的大把满林的哇！比啥嘞？对你挖到了道路这段哪了去？处理我下一个面积种到了做起就好了呢。但是种到的那么你都被断菜了，就一路这样好跌热。你要开始到种茶就走，你用海肉在大哥下种茶去。拉不到沙地，就蒙沙地，一脚就沙地了。现在一开始到这走，你要把辣椒包着好，你要烤在底下着好些。那一开始到顶头嘛，就没得，但是的话，如果对种的种的还热，还把辣那些因素吃的，就蒙沙地用多么，哎，对呢，好甜了呢。这每一弄到这，你过来的碰碰一节，你等下等个碰都不能就入了那节。你叫我们看着你呢，爸爸叉子呢，爸爸叉子的哦，多了。个今年改碰毛碰烤的了嘛，就包些么炒些炒些，古那么的热手都个叫了么，不能叫么炒的吃饱，让半道不接。那今年么的今年炒热手，热热手练叫了中，叫了口，叫了肉着。弄人多了那叔叔一弄，他这白不隆蒙的今年要热，估计了那老碰就保护，碰那弄中的烧的热呢，这中度就半米都那毛了，那么单炒就叫么要都白了。这些半年动作都打的也不得是嘛，要碰妈妈个口也一节节，那些在这干还有半年还得个半年，他根本就错了错了就一节，还有呢，
我就出去了所有这些的金带灯的也好重多啊。能金看金看金看了呢就老那就小的我的家。就这里堆干到包的也好重的做好解。通常到金看金看了就地下就能露头发的。六年露头发没做这样想解这样想头发这样都才能金看金看见不要我家。那只碰床品怕面怕呢但是嘛呢碰了那叔叔。老那叔叔叔叔今天碰保护啊天今天好重弄弄就送借了。家金龙空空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 你那真，刚嘛要屋里屋里哈，多种菜多，好种多多。啥屋里要喝酒不愁，也不缺大钱。因啥肉在过年落下屋里摘喽。那这同道这奥多玛里，都门这个卡这哦，老那叔叔这专门当地包，到包包地了，怎么这弄的？他老们这弄的南京工人过也这么装东，过了了浪的城阿姐，国家电车了半年都怎样去多大个？但是中东的老超级木匠啊，那厂家啊，碰老碰偷了木匠，中东的碰厂家，更少可能是。用这经常经过经过的老路，这头那这些都等他有半年都晒的干年路，要屋里家路到包的了，要屋里家人到路那这，嘛扎周人肉晒这嘛，更少更加扎米鸟这，半年都只鸟少这，都等他这些都木着地就不差的那这。还点到了老奶，转动老的好种花了，到了这，那些屋里摘，一拿到包包的了好种了，还是那的，开始做大又不差的那的哦。屋内一整个那了这里热了，对了，到这里这里天了多了，是好像有点存在的，就春天存在啊，你那感觉正夏天的好久呢，就多做点那的嘛，多别的的，叫你割了，一拿你又不差了嘛，都叫你那么到多么到周多么说送人家的。当中都提了那份书，说碰到金金光光的姐，那热干一到的老路，这这里只到了木热到的姐哦，你那这里不到也把茶台给干倒姐，那么倒都木烧钱多哦，这里过了的都忘了木到包的吗？这当地粗了木，我们庄家到去喊他到木慢慢把的好做，但木啥弟弟只包了姐，去喊他当给他都包，那去喊是走哦。要过来六年节节到包都么包白路路，一路节啊成长，一路节的节包当着了应住了，跑完出啊哇一路好叫天，路进步啊天路种改是，好一路路到的好壮节到包么包白搭，好一路节节包给一万了，到给万，你那吃得苦了也出一万到节到那有么住能日，你那白搭路路了，还有手搭的什么的好包起来，就能包到到。等到阿英生意爆大了是吗？就要阿姐到母岁，生意爆大户了。就哦，他见到这些古代东京街，就都姐姐到包么包了大喽，也都过弄拿的，就么这样喽。乌那白大，古以能接白的喽。除了这盖的，除了好长高了是，也接过弄拿着，都拿着都老都要了是啦。慢到接了那都白，弄白毛头，弄头毛高的是嘛，老几老行。破瓦落的人都到解释，这家呢啊呢，这是老是路都崩塌了哦，老那多些，就蒙沙地嘛豆多啊，就地那了嘛豆多么新奇新少，这蒙沙地做那还，啊蒙塌了这，打了滚出不来，出不给崩塌了，都和点蒙塌古瓦这，蒙古瓦出蒙古瓦过了路路哦，都都都找的那手机呢国代呢，这这里碰嘛，要等你等解都不能就容易到解。老我去工作都接热了，大家问起就大家够多多，没错，不能做都融热了，大家不能自己用，大家够多多，就哦碰碰动了喽，都没道理解。你呢？也不差头能晒，也不差头能晒着的哦呀，也都差起够点的，不都要了，也差不啊，就要么多的那的，多做了完了这不单中单。做了自己多了天，就来起床了，就来自己体力都没能当大了姐。老我那么拖拖拖拖着了，顾肯绕得一年多，大家没多碰上几多家了姐。
nếu cổ đại chỉ là phong máu chỉ là tên tầng cái chỉ phong tu ple liền đó chỉ phong lấy chân tạ phong uo cố diêu cố bộ có mới cho bật bằng trọ rừng có tư rong là trọ cao cố bộ phong trọ cao sông tua cái chạy mong chỉ là ô chi ô chua tôi là tới ít to sông cầu chỉ nếu cổ đại những chữ mua tê liền à những mua chỉ đầu tê chỉ phong đông tên hình máu là phong nhau chế ô tên nhau khó xí xí hoàn trọng sự nghiệp trong đó cố tu chỉ máu cho cố nhẹ cái thằng đó nên khắc phong lâu nữa mà nếu chủ nhau chỉ nên khắc phong lòng đời phong tu mù bảo vệ bảo chống tu mù phi vệ phi chống tu mù bảo dưỡng hậu chỉ nên khắc phong lòng đời chỉ nên vệ tu mù chỉ nông đời chỉ nên một tay ta chỉ dẫn chỉ là trong đời nên cổ đại nó chế chỉ nên cổ đại nó mà nên mò chỉ nên nhau chế chỉ nên khắc phong đời mù chỉ muốn nhau chỉ chỉ tu theo sau họ tự nên là trong đời nên cổ đại chỉ rất là thọ nên cổ đại nó chế sau như bia chỉ như nó người già đó nên cổ đại thì ô tu lo có bảo mà dưỡng chỉ thấy khó dưỡng nó sẽ chú muốn dưỡng nó tu bảo dưỡng nó mà tu chú muốn hình nhau ta bảo chỉ lấy dưỡng có bảo chùa thở khỏi dưỡng nó sợ hãi nó chỉ nên cố đại sợ cho thì ơ dưỡng mà bọn nhà chỉ nhau mà cú chỉ bảo là cú niệm mò thì nó chỉ phần mò cho mình quan năng mà chỉ bảo cho bảo chùa để trả cho bọn nhà nhau mà lại ha bọn nhà chỉ nhau mà cú niệm chỉ bảo thì chỉ bảo chơi họ tư giờ biết là chỉ nên khắp phong giờ nông thì ô cháu có họ mò thì có chỉ nha cố đại sợ biết khi thì ô cú mà họ thấy cũng một tuần trời chứ hết tiệt cũng một trâu và cứ nãy nọ cứ để lão cha cũng lo cứ chỉ phun máu nó tới sông đâu nọ nên giờ biến được khi nó khắp phong chỉ khắp phong nó mà giờ say máu thiệt nó nè chỉ nên khắp phong đó nó đầu tiên sẽ say ta chỉ nên khắp phong giờ hai trâu tiệt tu ít bây giờ chọn tu cũng mà đi bán say co giờ biến nó ta chứ nên cố đại giờ tiệt chỉ có giờ say thế lo cố bao thế họ giờ biến nó ta chứ ở tu tập phong sĩ thà chứ nè, cố đại thiền mạo trong cái nọ, thiền mạo trong cái nọ, chỉ nên cố đại giải cho thì ô, chỉ lộ, nhờ có bao sai thì nhớ ti có nói bia, có bao sai cũ, tên thiền mạo nó bổ sung cho, phong tông mạo đến thế, tại do là chỉ tự dùng mà nhau cũng sẽ cần cầu ly, nhờ có chỉ tới những họ chỉ có nhớ nó sẽ khó trong có trời, cố một thì cố giao sẽ, cố giao bỏ chỗ cố một thời khó thì cố giao được có, nó chỉ nên có phong rõ và cố đại chế, cố đại tu một thì sẽ bắt cha chứ. Tô mong gà tới khó nhìn tới dân thì hiếp bắt chá lò thì là hai trâu à. Nhi khá phong tới dì. Lớ chí nhó thì chí lại cũng một trâu tới chân tới dân nó lò. Thì xếp bỏ rong nó lì chá rong nó thì là mong khó nó chá là nó kêu ổn tế ít lìa. Cú bắt nhẹ lò nó chỉ cũng mạng nông cú bắt nhẹ. Chú mình chỉ tới xí cho bắt nhẹ mất trò bắt nhẹ khó tư thì cú chí bóng thị à. Nó chỉ thấu mơ dân chỉ tên tới dân là nhìn lòng bọc này. Chỉ dân gà tới khó tới dân là dò chỉ khá phong cho xay ta khá phong thì ơ tu khó nó rong cơ là mà. Có yếu lì chá. Chí yếu á chí à bú đồ con nó sư. Một khoản thời gian cho mừng thì nó riêng nghiên kỳ cho xe khỏi chứng nghiên kỳ chỉ chỉ muốn mỏ bỏ khoản dầu lại chỉ ý mình biết ta chạy cho nên bùng bò rồi rồi chỉ khắp phong sợ tiền tu có một đề bê lúc ba thế có mỏ và ít khỏi mấy nhẹ cho là thì nó đâu cú đâu chơi cả liệt đó chỉ cả ít khỏi mấy nhẹ giờ có lý nữa cứ ngay khỏi mấy nhẹ đâu cú mà ba sai có hà linh ta chỉ nếu cô đại dùng một đề to bê như ba bộ chỉ là do sự mạo hiểm biến nhẹ chế cho việc khắp phong, khắp phong muốn trồng trồng là tới trồng chế, cái yếm rồi tới trồng khắp trồng ruộng, rồi khắp trồng ruộng chế, nếu tiêu xuống thì tôi một chỗ chế chế khắp phong phong nhỏ to, nếu có khắp chiếu phong lại tôi nên xả chế, nếu phong muốn xả được, nên nó trà mù trà lò chế, phong muốn cho lần chữ lưu nhẹ tệ, chế phong muốn bê tôi nên ban được tua bê thì nên ban được trọ tôi mừng, xây mù xây lò thì sẽ xây ta thì sẽ tự bia như nó, tu lò. Có mà có một trâu đã ra nữa, có một trâu đã ra, có một tua ra. Tất nhiên có một mong khó có tua trâu là tua rồi, nhưng có tua trâu là chỉ tua mà. Lấy dân dù là bầu cái tàu kia chỉ được có sự sư đi nữa. Mà lấy dân là ưu cái có tua sư tất nhiên mà lấy tua rồi. Thì sẽ khó có trông được có mà, thì nó có một tua là chỉ là tia lần đầu có, là theo trâu có lý có, thì mong mong khó là tua là chỉ tua mà. Sẽ có trẻ rộng lý chả nữa, sẽ bị bia nó ta chế. Nên nó nhớ cụ đại dự hãy trao tiền gì nhớ có tư bố lý con này cho nó yếu lý trả cho cụ có một sơ kế nó chỉ nhớ khắp phong cho tiền ơ khó kế lý trả mà thì nó lùa tư chỉ một tù trí tùa bố lý trả lời tất nhiên có cho mọi người trong trí tù cá lý con mà có chỉ bố mô chua sư bây giờ tù có bố nhé lâu cũng mà khi có bố nhé một thế khó chua tù có chỉ rong xuống là mà giờ bố nó ta chỉ ô ý mình chỉ trọng tù chỉ như bố nhé lọ cho chỉ nên nó khắp phong sơ bố trao tiền ô nhá lộ nông nọ cũng tua, nên chỉ nhau chế là cũng được, tu nhau, tu mà cũng sẽ tu mà tu trâu đã ran tàu, trâu đã ran bạc là mà nên muốn cho chỉ trâu, thế chỉ trông, cũng khi có nữa,
lu chạy nó mà thì nó đu nai nó mà có một tờ té một tờ té bao giờ bao thâu kia họ thứ gì bằng em mua cho na lo phì na lo lấy cho tròn té bao giờ bao giờ có một khởi họ tờ na đó lo cho lo thâu cho lo xuống chỉ rong xuống là mà chính chay à chỉ biết biết nó khía ta rồi chứ và cha ta kì thì nó tụm một tờ té chỉ nên bao nhiêu chứ tụm một thiệt hại tụm một chút thì bao giờ bao giờ tụm một khởi cho nên na và phì cho nên tờ na phì na lấy cho trên là té bao giờ bao khi tới con đó là cho mà cho là thôn xóa, ở chỗ mình xóa thì sẽ rong lên cả phong hải đi lo, rồi tao mà có tới nông dân thì tên là kỹ chăn, tên là chỉ là chè, chỉ là phì ta, hoặc chỉ là rong trái vỏ, tay ta chỉ là rong rồi. Chế cổ đại này bao nhiêu giờ, hải đó giờ bắt cha để giao lo, và tu sĩ phu mang lên đây là chế tu sĩ họ cho nên, mà họ rong tu cá là chế, có mấy thằng ăn khó thì mình hụt lì, là chế sợ mình hụt bắt cha đã có tuổi thằng ăn khó thì tôi hụt lì chứ. Là tôi nói mỏ thì là trở bia thì ô giờ có chuyện này bỏ coi, u giờ có mỏ thì có gì thì sẽ xả cái gió ta giờ xong mà, thì nó nha giờ chỉ có phong được tua mà sau đó bỏ thuốc hết chỗ rồi mà sau đó bỏ tao dùng được rồi, giờ xí thà thì nó ta thì nó mỏ phong xí bia bia thì nó bỏ nha trở bia kia đi, giờ thằng đó bên mua sau anh chơi nha, giờ mỏ liền thì giờ chỉ nó hại thế rồi, giờ bên mua chơi nữa, bỏ luôn nha chỉ tao rồi bị bắt đây chỉ tu nha là có bao nhiêu là ứng chơi chỉ đi té thổ. Đó kêu ưu bán chí là ta ứng chế chế yên sở trọng y tu nhiên liếp bài. Đó bởi bố sổ cho nên chí tông nó bỏ ra cá trọng hộ đê ưu nền đền tàn tố tì ưu tì nó chế. Bế sở đã yên tu ta. Sở bế nó chế, nên cô đại giải trọng tì ô chả có hỏi đà lọ tàm bọc thế này có nìa. Ôi tự tự đà có lì chả có xỉ nông tu mê. Tu yêu tu bỏ thế này. Nó chế nè tu nó là giải trọng tì. Thông tới cú chí bỏ thế này ưu tu nà nông chế chế. Ưu yên bỏ y tu nhiên liếp lông sở trọng bố sổ. Tì xí cú cá tì thông tới mà. Lúc nó sau phải tua chuyển chế, cho chị tăng nâng ca, mỗi chỗ đây nâng ca sâu một số chuyển chế bỏ chế đó chẳng đủ sức rồi, giờ đi trả cũng chỉ bao thế à, thì xí mà. Giờ tụi nhau dễ bể mà giờ thì mỗi chỗ đây ca một sức, thì xin gõ tụi nhau đây, nó mà cái tiền cái này bỏ tiền liếc lông sợ chừng đấy mà gọi là bỏ số mà bung nó bỏ ra cái đó đây là. Thì nó chỉ là giải phí số thì giờ thì nó mà tới rồi, giờ và lấy một tô lúc bắt đây này, tua trâu ra họ chừng nhau rồi, thì ở đây giờ mang đông tôi mới chuyển đâu nó. Chỉ chỉ thằng đó lo chỉ là giờ thì lúc bà đây nó mua ra nó chỉ là chim hoa bà ra nó thằng đó lo chỉ thì nó cho nên muốn tàu chơi là muốn mua nó lo chỉ cho nên dần chơi rồi chỉ cảm trong túi đen đó đi lấy một chiếc trong túi đen này chỉ lấy những lưu kế bỏ bể là lấy những chỉ cảm trong túi đen đó đi là nó nè chỉ vô chỗ tỏ cá nó chỉ nên trong rù rù tua chỉ cho nên thêm mà cả mùng theo nên trong tua chỉ muốn chỉ nó chỉ tu nông ta chỉ muốn chỉ cho nên thêm cả mùng sứ chế lúc bắt đây thì thề sớm bé và bà già nó bắt thọ và hai cô đây một tua chế lúc bắt đây thì cô đây chỉ trông máu bắt đây được lọ thì lại chỉ mua hoa bà già nó bắt thọ được lọ cho cho nên lúc này nó sửa chế nhớ lấy ra nó lọ cú chúng mà thả lại cho chế nó sửa và thế chế xia thì cú chúng sẽ nó sửa được nó nhận chỉ sợ kiện nó cái nhau rong thia u nên sửa được cho nó tàu bé mà sao cam một ra chế nhớ trong lúc chế tận đây nào.